ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya mo ti kastoy a klase ti biyag. Amukla kumakastoy ti biyag ko iti sidong mo. Sige lang ayat ti dakkel ti babawi na. Uray siya, agbabawi ak. Nakaadalak ko man no saan agapokan ka. Sinalbag ka. Nagado akarkarim. Kunam ajak to agrigat iti sidong mo. Apay nga rod ngay akas taunay ti rigat ko. Anak kan tumat ngamin nga anak. Basol ko ka din no anakak nga anak. Basol mo ah. Apay kumangay a basol ko. Kat saan mo't asyak ti agan anak. Ay baribar at talaga ti utak mo. Imbes nga inggatang mo iti gatas ti ubing, ti igat-gatang mo iti arak. Di may mayat kuma. Ingka man umutang iti gatas kin ni Antim Amelisa. Amangan no dinak ikan, nanang. Ado nga minan ti utang tayo ijay. Ibagam ano saan nga agpautang, mabigot ni ading mo, awan gatasen na. Nakitong it kayo mat ngamin idikalman. Nakita ka na abak kayo. Damdamagak ka din no nakitam anak itong itak. Ibabaon ka nga umutang iti gatas ti adim. Sige nanang, inak nga rudan. Darasam, ta sumanangit ni ading mo. Sa kayo lang ngamin agibaon. No talaga nga awanan gatas na. Ita, agsangitan. Di ka man sumanungbat nga ubing. Agsao ka pa'y tamakitam. Ala, ingkakit din, ta itimpla am iti gatas na no sumangpat ka. Kasanon ngay, no awan ti gatas ang mautang ko, nanang. Auntie, umutang man kano iti gatas. Awan nga minan ti gatas ni ading ko. Umay ka manan umutang? Gimatang lang itay ni tatang mo iti arak. Inuna na ti arak, sakbay ti gatas ni ading mo? Jak amukan kwa na auntie. Imbaon nakmat ni nanang nga umay umutang. Di kalman, naabak ni nanang mo iti tungit. Itay, imay gimatang ni tatang mo iti arak. Awan mo't gayam gatas ni ading mo. Auntie, ikanak ka di, wenno saan? Aksang sangit ngamin itay ni ading ko ang pinanawak. Saan ka ko mga ikan? Tamasurunak ka dagiti dadakkel mo. Nga maasyanak mo't iti kabsat mo. Sige, ikan ka man laangan. Agyaman na, auntie. Hmm. Inak nga rudan, tay nakagtimpla iti gatas na. Ay, anya akla si aya dagiti dadakkel mo. Awan manaknakem da. Apay nga ta ka dito'y dalan. Anya day taigam mo? Kwa manang, inutang ko agatas. Gatas ni ading ko. Imutang? Kahit itit ko lang ti sweldo ka ni nanang idikalman. Isumatlagayam anak itong itidikalman, manang. Naabak pa'y Anya? Nakitong it ko nam? di mo ibagbaga nga imbagakan ka, manang. Amangan ngamin no kadalan na. Pudno ka di timbagam anak itong it? Kwa manang, please, saan mo nga ibagbaga nga imbagakan ka, Saan ka nga danag? Saan ko nga ibaga asikatin ang ibaga? Asino tinakitam akadwa na ijetong itan? Dagiti ka aruba ababakat, manang. Pudno ka di timbaga dagiti babakat akaaruba tayo nga inabakda ka iti tong it nang? Nakaamwammat kita. Apay kadyakas na kayo nang. Makabulan ang nagbanugak, insugalyo. Ita, napan kayo nagpautang iti gatas ni baby? Ising-singir mo ka di tinted mo asweldo. Saan ko adinawat tinted mo? Inted ko, tapno adda igatang yo iti aramatan tayo dito'y balay nang. Saan ka tapagsugal? Isoblik to ti kwartam, tapno di mumat ko na. Saan ko asing singiran nang? Ti kumakayat ko, kat saan nyo kumamat angay sugsugal ti kwarta? Saan ko nga insugal amin?
Inala ni tatang yu ti daduma. Kaya ti asawan, insugal kan imbartek ni tatang ti kwarta. Ikanak man mo ti kwarta. Awanan ti kwarta. Inutang pa'y nilili ti gatas ni baby. Ay, sinalbag. Apay ngamin nga insugal mo ti intad ti anak ta. Ingka ki di agbirok iti trabahom tapno addamet kwarta tayo. Dala ka ayamat ti agbirok iti trabaho. Inak to. Ha? Day tala uminom ti ammom. Nagdakla ka nga rod day tatyan mo. Saan ka nga rod amasikog? Sao kala sao. Uray si kamet, awan mat trabahom. Apay, saan at trabaho ti panagaw awir ko iti putot mo? Sika ti agawir, tay nakagbirok iti trabaho. Anya ko maatrabaho, aber. Uray anya ditan Baketak maangaminan, tapno ag serbidura ak lakuman iti restaurant. Napanan ka din ni Nanang Tang. Apayan na kayo ti anda ti balay. Nakarit nga agbiro kano iti trabaho na jay ili. Isu a pinalubusak. Tapno amuna tirigat ti agbirok iti trabaho. Kasanon no da sa balya mabirukan na tatang. Anya ko maasabali ti mabirukan na ako nam. Kanayon kayo agsubang. Nungay makasapol iti sa balya lalaki. Anya? Lalaki ko nam? Katbuan. Kanayon nang ibaga anauman ka na kayo. Ure na kayo mad. Day tamat ibagbagayo no agsubang kayo. Saan nga agkamkam mali nga agaramid iti pakadadaelan ti dayaw ko. Apay analiday ka, gayam? Imbagpay ka, takabukbukudam ti sweldom. Siyakat it-ited ko kadagiti dadakkel ko. Ngam ibisbisyo damat. Anya? Ay, unay mo tanti kasta, gayam. Dahita ti parikot ko. Kaano nga tamat nga agnakam dagiti dadakkel ko. No kasta ti aramid da, igatang mon, agrocery ka, kat isangpat mo ijabalayo. Wansa nga agpayso. Gumatangak iti gatas kanda dumapay amasapsapol ijabalay. Kasta ti aramidam, tapno saan da ama ibisyo akas iti kunam. Talaga nga inton agsweldo ta. Gumatang akong iti gatas kanda dumapay. May mayat day ta nga aramidam gayam. Ngamin, no kwarta ti yawat mo kadakwada, mabalinda agastusan, wano isugal akas iti kunam. Kanayon nakagumatang ito. Ito lang nga makita ka. Wuna, taitaak laeng mat nga aglako dito anya ka diti gatangam. Sakbaya gumatang ha. Kaya't ko amamuan tinagan mo. Siyak ni Monica. Itatayong baga kong tinagan ko. Masapul agumatang ka iti ado alako. Sakmat ni Joe. Kasano kaya gumatang nga kitado ket tag may sakmat nga bibya. Apay, awan asawang? May saak abalo. Agbirbiro ka karon iti makunamot ta katakunay na ko iti biyag. Kasta ka di? Iti dayta kinataer mo. Masiguradok ang makakita ka adagos. Ayan ka di man ti asawa. Nagsina kaming iti asawa. Taawan ang muna at trabaho. Di nak mabiyag. Isungad daak dito'y ngaglaklako. Anya tinasarakam at trabaho mi jay ili. Aglako itinatnatang. Imbagday jayan at trabaho. Ngam ti agaw awir. Awan sumangpat a kwarta. Kastamat. Nagdisnudo ka nga agtrabaho. Uray addaak dito'y balay. Taadda ubing nga iwanak. Rumbang nga aywanam ta pinutot mo nga rod. Mangtad ka nga rod ay iti igatang iti pangsuk mo. Tapno maayusan mo't iti nasangar ti karabukob ko. Saan ang masapol agatangam ti ipaayos mo di ta karabukob mo? Ingka sumakdo iti inumam ijay waig. Anya? Buwesit kid di kastoy. Agawir iti ubing, ngam awan mo't itadda nga igatang iti numan. Adda impaigam mo ayah tapno adda dawatam. Naa. Mapankala ang agla ko, ngam nagposkol ti makeup mo. Ay na.
Nakashorts kakit din iti nakakitkiting. Napudot ije palengke. Marigata nak iti pudot. Saan nga tangad na makagapo, no apay nga agsuot ka iti kasta? Anya ko mga iti makagapo. Napudot ijay kunak. Saan na ya? Di ka agkamkam mali nga agaramid iti saan ko akayat. Sika, Monica. Nalipatam ka din ako kwa ka. Anya ko maasaan mo akayat? Apay, ing kasarnak aya tapno ibagam ako kwanak. Iti tuno ti saom. Kaslaad da milagro ang mapaspasamak. Nasaysayat langan, asumardeng kan nga aglako iti tsindaan. Maitad mo ka di ti masapul ko, aber. Di ka pa'y makasarak iti trabahom, day talatyan mo ti padpadakkelam. Jun, adan sa matangdan mo ang nagkumboy iti palengke. Ingkaman mat gumatang iti may salaang a serbesa. Untang, nga may salang Ano kayat mo? Nayunam latan. Amang ano mabartag kayo. Mabartagak ayamat iti serbesa. Apay kumasa na makabartag, tatang. Nasangar mo't dayjay. Saan ko naglangarudan? Ala, ingkan gumatang, tamawawak launa iti serbesa. Amang ano mamagaan ti karabukob ko. Ala, mabangkan, barok. Untang, inakon gumatang iti istorya ni Auntie Melissa. Simangpot ka din ni nanang mo, baro. Saan pa yan, ti? Ada ka di ibagayo ken ko, na? Ha? Awan baro. Dinamag ko lang no simangpotan. Anya tigatangam? Dua man na serbesa, auntie. Ha? O mininom ka kadimatan? Saan ka kumapay nga aginom iti nasangar? Ubing ka pay? Ipagpagatang itatang ko, auntie. Sana siya ti uminom. Nasayaat nga rod no saan asika ti uminom. Maamwak tuman no sumangpot ni nanang mo, barok. Wan, auntie. Tengarod gat-gatangan ko na serbesa, auntie. Anya ka di tigatangam. Sakbaya gumatang nga. Awatan pa dito. Anya ka di date na. Amangan mo no bomba. Bomba ti panagayat ko ken karay ka. Imbagla merienda, minton madamdama. Ay na, naggasa takon tadamang tad iti merienda. Saan nga tangad dagayuma da ito'y? Nagsaya tayo, nadagayuman na, tapno kamaten na. Ay na, itala ang ama kaawatak iti sago. Agyaman ako na ito. Numakit-kita ka nga umisem, umdahal sa napakaragsakan. Ngayon, saan kan nga kyaman? Kanayo nakngarod nga umisan. Tapno umanay a panagyaman ko. Nagita nga isang timang paragsakit aldaw ko. Anya day taing sangpat mo nga imbatim di tarabaw ti lamisaan. Imbaglaan ka ng dagiti ubing. Intad ti amo. Saan ko anaibos? Nan, ramanak man no anya day ta. Special la hopya. Na, si kantiin mo na anangan. Saan aparakan ka dayta? Naghimasaw. Anyat kayat mo asawan. Sa anak ang mabalin amangan iti insangpat mo. Ay, kun kunaklaan. Di makkel man ang timulagat mo. Ikamat adag iti ubing. Mangin insulto ka. Nakatrabaho ka aya no awanak anangaw awir kadang iti anak mo. No adda ko matrabahom, saan asika ti agaw awir. Iso asaan kang agreklamo, ta pinutot mo mat ti inaw awir mo. Awan pa'y ganas kan ka. Anya, di mo kunaan nga adda sa bali a pagpatpatyarimingam. Ay, jak amukan ka! Buisit ka! Amom, Monica. Madlaw ko man. Ano ka pa abimakit? Adda ka matagumargarang ganjang. Anya gumargarang ganjang. Losya nga kangarudan, ama panaglako. Amangan mat mo saan lang nga aglako ti aramidom ija ile.
Anya ngay kumati sa baling aramidok. Agyanak ka di dito'y sibay mo. Arigat laeng ti kagabgabok. Agtalna ka man. Ginabo ka dita, makitam. Na, ha? Dita ka man langan. Awan pa'y nasaya at mo't nga gapo ditang iwat mo. Agawit ka dagos inton malam. Ha? Tarupam. Awan pa'y pakaay-aywan kan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tamadlaw ni Miguel nga adda nagbaliwan ti asawa na, nagatap daytoy. Ijay matili, inyawis ni Jo ti panagtaray da kan ni Monica. Kabayatan na, mas daaw da Jun kan Rita. No apay nga awan ti inada iti pwesto na ijay tsindaan. Iti daytang aldaw, saan asimangpet ni Monica iti balayda. Kabigatan na, naibaga ni Diana kan ni Rita, nga da nakakita ang naglugan ti inana iti bus. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta o itaalawas ang napuluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Maban mo ka di iyawin ni nanang mo? Kayat ka din ni tatang mo? Kuma, kasano dagiti kakabsat ko. Kasapulan dati nanang. Kasaumpay ni tatang mo. No kayat na, ngayon kayawin ni nanang mo. Di na nga takayat. Kat kakaasi dagiti kakabsat ko. At dadagiti lalaki ang nga itong mati-pride da. Ang mga nudangran na ni nanang mo, no yawin mo. Ngam, kasapulan dagiti kakabsat ko ni nanang. Kayat mo ka di ang mailawaan ni tatang mo, amang dangran ka ni nanang mo? Matikawak. Dangran na nga ta ni nanang. Imposible asaan ang makapungtot. Sigurado adangran na. Sigurado nga min anasaktan ni tatang mo iti inaramid ni nanang mo. Di ka kadi mapanidya pagadalan? Imbaga ni tatang nga agsarda nga kano. Taagaw awirak, manang. Anya? Saan aron bangag sardeng ka nga agadal? Gapo iti kaawan ni nanang. Asino nga iti mga awir kada ading, manang? Duada pa'y matngarod. Saan mat amaw awir ni ading ko ni baby? Ayan ka din ni tatang. Nabartak mat itay, manang. Tsak ammo no napanan na. Unay matan. Agpada da nga irresponsable ka ni nanang. Napatpatagtibukod da pagragsakan. Manang, agsardengak ka din nga agadal. Anya nga iti masakbayak. No agsardengakon nga agadal. Imbag ta simbangpat kayon. Kayat kayo ama kasarita, ngam nabartag kayo mat. In kayo pa'y maturog. Agsarita tayon to, inton limpyo kayon. Anya kumangay ti pagsaritaan ta. Ti kadi inam, ngawan kwenta na. Ada kadimat kwentayo, tatang. Pinagsardang yukit din ni Lily. Ti inayo ti aking basol. Saan na siya? Nasam unay ti barokong ko. Gapop iti inaramit tinayo. Naaramid na nga taday jay, no addaan kayo iti trabaho. No saan ang nagrigat iti sidong yo? Ha, tang? Maragatan nga umangas. Kasano? Kat
Tawan lang arudan kwarta, mapan kayo pa ilang aginom. Anya ka diti mapaspasamak ka ni tatang manang. Jak amo nabartak samad. Tulungan da. Marigatan na. Manang, aglusdoyan ni tatang. Ipon tayo di ospital. Ada ka di kwartam dit ha? Awan kwarta ta sa anak pa'y mata nagsweldo. Pasiti kwartak manang. Tangdan ko lang nga nagkumboy. Kapilitan nga inta umutang ka ni Auntie Melissa. Nagpautang Inka ba ngalay ti pangiluganan tayo? Manang, inakarudan. Manang, pangipanan ngay ka ni tatang. Ija ospital ading ko. Parikot man day to yan. Sapay awan pulos kwartak. Tanalpas ko pinaggatang iti grocery. Kan inchendak matan. Kanayon mo't ngamin nga uminom iti arak. Paglanganin nakpay, tapno adda kadwa dagiti adding ko. Anyat ko na ti kinasarita man doktor manang. Na-stroke ka no. Ada pa'y sakit na gayam iti puso. Sakit di na maikot iti kagudwa ti bagina. Kasano tayo nga rod itan ngay manang. Parikot latat it dan dagiti dadakkel tayo. Nagngina pa'y ti agas ni tatang. Pangalak pa'y itan iti paggatang ko iti agas na. Kapilitan na sumardengak nga agadal. Tapno agmalmalimak nga agkumboy iti tiyendaan manang. Pati ni Lili nagubing. Nagsardang. Tawan agawir ka dagiti duhapay nga adina. Nagkasangan ti gasat tayo. Dayta. Kat gaputa saan nga amo dagiti dadakkel tayo nga aramidan ti responsibilidad da. Kada tayo nga anak da. Kumusta ni tatang niyo? Baldadon, ante. Kasan mo pa dagiti babasit a kakabsat ko. Da kayong matan ka ni manang mo ti mangibakbaklay iti responsibilidad dagiti dadakkel yo. Agsarundeng kami ninti panagadal mi. Awan agaw awir. Agtrabaho kami ka ni manang. Tapno aday gatang iti agas da. Kan gatas ni bibi. Ala, in kayo birukan ni nanang yo. Ibagayo nga agawid. Tapno saan nga agsardang dagiti kakabsat mo. Ori agaw awir la kumamat. Kan mga sikaso ka ni tatang. Isu nga rod, akasapulan nyo unay ti kaadda ni nanang yu ita. Kasapulan nga paiso ti mga sikaso ka ni tatang. Tabaldadon manang. Kumusta ni tatang yo? Saan pa'y matasimrak ni manang mo? Inyawid min manang. Ng baldadon. Iyawat amin na kasapulan na. Sana na makaawawir iti ubing. Kasi kayo mat. Ang mga nasakit tinakam ni tatang nyo ti may sa makagapo. No apay akas jay tinagbanagan na. Anya pa nga no di kas na manang. Pangasim man takaduan nyo ni manang tayo kay birogan ni nanang iti Carmen Rosales. Nakasauyo ka din ni tatang nyo? Sana na masapol manang. Kasapulan mi unay ti kaadda ni nanang. Kasano no inton makita ni tatang nyo? Kat ad-adda makapungtot. Kumaro pa'y tirikrik naan na. Nung ay may stroke manan. Nagrigatan ti kastoy. Padasan mi ang ipalawag ka ni tatang. No apay abirogan mi ni nanang. Ay wan, ading ko. Saan nyo akal-kalaatan ni tatang nyo? Kasday lang arudan ti kasasaad na. Amangan no kumarkaro ti sasaadan na. Imbagak ka ni Rita, ama pandabiro ka ni Monica. Tapno adamang kita kada kayo nga aga-ama. Saan ko masapol dayjay babae. Narugit. Ngam kasapulan nyo ti kaadana. Maasi ka kadagiti anak mo. Nang runa kada Rita ken June. Nauma kada kami ni Monica nagsapol iti sabali lalaki.
Ngam no ibagakan kwa na ti kasasaad mo, mabalin nga agsubli. Patsyam nga agsubli. Dayjay garang ganjang. Padasam laeng, bareng makaamiris. Diyak amo, noon niya oras sa kasumangpet. Mapan kami itigayam ko Jay Rosales. Ing kasukunan ni Nanang, Manang? Agadalak ka din tumatlaang? Saan ako na para awir? Barang mayawid ko ni Nana ang ading ko. Saan ka mapan? Buwisit. Itibiyag ko. Dayjay. Inayo. Day takat ti madi ka na kayo ka ni Nanang. Tila ang bukod yo ti pampanunutan yo. Rita. Diyo ka di makita ti rigat ko. Kasyanda kumamat Kaasi dalili ka ni John. Agpapada kami na asaan ang makaadal. Gapo ka na kayo. Anak ko. Saan nyo kumamat nga ipabaklay amin kanyak ti responsibilidad ti ama kan ina? Dadaalan nyo ka di ti masakbayak? Akas anak yo? Napan ka din matlaang ni Manang mo iti Rosales? Wen, auntie, saan kumakayat ni Tatang? Ngam, nagungat ni Manang. Ha? Nagungat ko nam? Ni, itaman pa nga agungat ni Rita. Ay, gapo siguro ni itirigrigat piman di tao. Nagsangit iti sango ni Tatang, auntie. Imbaga na, asaan da ko mga ipabaklay amin kan kuana, ti responsibilidad da anaganak. Napunwanan ni Manang mo. Isoan na iturod nan asinong bata ni Tatang yu. Kakaasi ngamin ni Manang. Nasingpet ni Manang yu. Ngam uray kasano kasingpet ti may sa tao, no marigatan, agreklamo mo't Naibos ka nung ngamin ti may sa nga agas ni Tatang. Umutang pa'y kano ni Manang. Kandi na pa'y nabayadan kano ti utang na kada kayo. Naragsak ka kadimot lang, mahal. Unay-unay, mahal. Idi pa'y lako maanagkita ta. Noong nagkita tayo din, awan kumamat ti anak ko. Ayan ka di dagiti anak mo. Adan trabaho di dua. Anda mo tin asawa da. Dila ang buridag ti agad adal pa'y lang iti universidad. Dadakkel gaya man dagiti anak mo. Siya, kunak no sa anak kon nga ag-anak. Kalpasan ti upat nga anak ko. Ngam kalpasan ti 8 atawan, insi ko ni baby. Agtalon ti tawen na. Sana bale, ta ako namat nga dakabsat mo ang mga sikaso kanakwada. Wan matkit di Nagregrigatak iti mano atawan. Italaang amakaginawa at. Wala, magbati ka man pa dito'y. Tahan nakpasyaran na iti anak ko. Marang mangtod na iti kwarta apang allowance. Dahil agay ti imbaga tinagdamagan ta. Sika pa'y ti umawag. Ang mga numadlaw ni Nanang asyak ti umawag. Kat saan nga agpakita. Wan gayam. Aguray ka ta umawag kak. Apo! Umay kami man! Apo! Ne, awan samat tao. Nakalukat ti tawad Ang mga no di dala ang mangag di awag. Tuktukak ti gate. Tapno ang muda nga da tao itirwar ti gate. Kasla dagtuk-tuk-tuk itigit. Alingagak man no adangag paiso. Apo! Umay kami man! Adangag paiso. Inakitaan na asino. Saan nga ta ati anak nidyo ako lihyala? Rumwarak ta inakitaan. Asino ka diti? Ada kami, Nana. Nana, Rita? Anya tar aramidam dito
Apay may ka. Agawid kayon. Ang mga nusumangputan ti asawak. Asawa? Ni tatang ti asawam nang. Kasapulan da ka dagiti kakabsat ko. Dakkel kan. Si kanti makamu kadagiti kakabsat mo. Responsibilidad yu dagiti anak yu, nanang. Apay nga ipas din yu kanyak. Ibagam itinalaing nga amam. Taiso ti akin responsibilidad kadakwada. Baldadon ni tatang, nanang. Kasapulan na kayo. Siyak ti mga sikaso iti baldado. Naglalaingan nan nga idayjay nga amam. Pagrabangan yu dayta, nanang. Nagsardeng pa yan da John kanilili. Tawan mga sikaso kadagiti dua nga addida. May lagayam. Apay nga iramandak pay laang. Nagsaya aten tibiyag ko ditoy. Sumardeng kan ngagsangsangit gayon. Anya nga rod. No saan akayat ni nanang mo ti agawid. Kagurak ni nanang gayam. Tila ang bukod na anam ay tinapatagkan kwa na. Sapay ko mata dumtang to ti aldaw. Ang maikat ti sakit tinakam mo iti inam. Saan to adumtang na itang aldaw? Lagi pam ti imbagak. Maawatak ti marikrik nam ita, Rita, gayam. Ngam, may mayat no lipatom pay laang ti sakit tinakam mo. Lipata kun nga dainak. Ay, husto daytan. May mayat no iridap mo pay laang. Aginana ka. Pag ginanaang ti panunot kan rignam, makita kat stress ka launay. Anya ka di ti resulta ti ipapan ni Manang ijay Rosales. Manong, Diyak ka mo, ading. Hindi nagdamagak at nagungat man. Saan ka na tila damdamagak? anya? Apay ngay adi na ibaga. Diyak ka mo. Saan mapagdamdamagan? Tanapulot yolo na. Makasangit pa inukwa. Kunak lakit din na mayawid na ni Nanang. Bayamon. Saan siguro kayat ni nanang ti agawid dun? Manong, saan ka di mailiw ni Nanang kada tayo? Naragsak siguro ijayan na. Isa di na tayon malagip. Kayat na ginang isukatan na kada tayo. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakitaray ni Monica iti sabali a lalaki. Mariribukan unay darita kan June. Kanayon mat ngagbartek ni Miguel. Aging gaan na stroke daytoy. Nabaldado nga ron daytoy. Gapu iti pan naka-stroke na. Napanmot binirok ni Rita ti inana. Ngam saan akayat ni Monica ti agawid. Tanaragsak kanon iti ayan na. Nasaktan unay tirik na ni Rita. Inandingay mat ni Diana agayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Manong, saan ka di mailiw ni Nanang kada tayo? Naragsak siguro ijayan na. Isa di na tayon malagip. Kayat na din ang isukatan na kada tayo. Kaguram ka din ni Nanang? Diyak ka mo, ading. Insukat na tayo iti sabali a lalaki. Kaya't ko makita ni Nanang. Apay di na tayo kailiw. O may kumamat pumasyar di ti balay. Diyak mat maawatan ti ina tayo.
Imbag pa'y lagi tinaduma ni tangain na. Tadi day sukat ti pamilyada iti sabali a lalaki. Win nga rod, Manong, bak nang kadi tinangisukatan na kada tayo? Siguro tasaaran nga glaklako iti tiyendaan. Iso adinan kayat ni tatang? Tawan makukwarta ni tatang? Kanayon ka analiday gayam. Saan ka kumaapaabak iti parikot mo? Igar kararag ko. Ama daarak ko maday to'y panubok iti biyag ko. Kan ikan nakakumapay iti naan-anay asalunat. Tapno maaramid mo ti responsibilidad anay paannong kan ka. Agyamanak iti kinasayaat mo. Agyamanak iti apo. Tainik kanak iti gayam akaskan ka. Makitam ka di tinataar asumrak di ti restaurant. Imay maninday tayo di kalman. Sige. Tainak serbian. Idi pa'y kalman anadlaw ko asik katis ang kakita na. Madlaw na nga tati kinaliday ko. Iso akanayon nak akitaan. Anya ka diti order yo, sir? Kasla da nakakit kita akin ka. Saan ko amalagip? Nagadalam ka di? Amang adala kaing ingas ko nakitam, sir. Sana ka nakaturpos, ta irresponsable dagiti dadakkel ko. Kasta ka di? Isumot lagayam. Amadlaw ko nga daliday di tamatam. May isa ka di a psychologist. Iso ang makitam tiliday kadagiti matak. Wen, nakaumayak dito lagaryo. Gapu iti negosyo. No kasta, may isa ka negosyante, sir. Nagtrabaho akas may sa psychologist. Kaya't dagiti dadakal ko nga imatunat ti negosyo da. Imbag pa'y dagiti dadakal mo, tada panunot da. Amin matanagan na, kat kasta ti kayat da. Saan ka di? Saan kanyak, sir? Impabaklay da kanyak ti pagrebengan, arumbeng nga isuda ti mga ramin. Imbag ta nasabat ka dito tsindaan. Si katigayam ni Rita, saan ka di? What mat? Apay ka di, sir. Anya ka diti po unti kinaliday na. Kayat na ti agadal. Ngam awan pagadal na. Taawan trabaho ti amana. Idi kwan, nakitaray ti inana iti sabali a lalaki. Kasanuda nga rodan, no nakita rin inada. Nirita ti mangibakbaklay iti responsibilidad ti ina kan ama. Nabiit pa'y ngamin ana stroke ti amana. Iso abaldado ita. Manuda ka di nga agkakapsat. Limada. Nirita, kanti adyen na ti agtrap-trabaho para iti panagbiagda. Jaymot maikatlo nga ubing. Iso ti mangaw-awir iti duwapay nga adina. Isumot lagayam. Akas taunay ti kinaliday dagiti matana. Napan mi sinoro ti inana iti Rosales. Ngam di na kaya ti agawid. Imbaga na anirita ti makamu kadagiti kakabsat na. Impabaklay nan ti pagrebengan na. Manang, nakita ka no ni Lili ni tatang nga awan puot na iti idana. Anya, kumusta itan ni tatang? Awanan angas na, manang. Anya! Ilamatan. Ala, isangit mo lang ang gayam. Saan mo ko mga ilang mang ditapusom ti saam amarikrik-nam? May mayat no agsangit ka. Tapnulo mo kay, ti barukong mo. Saan ka madanagan, Rita? At daha ka mang tulungan ka. Kasanuitan, anya ti aramidag. Mapantayo iji balayo. Asikasuan tayo ti bangkay ti amayo. Katsyak ti makam mo. Carl! Ala, agpakadakan ni ti bosyo. Tamapantayon iji balayo. Manang,
ka din ni tatang. Saan yun asangitan ni tatang? Awanan ti marik na nasakit. Kandinan mangag ti sangit tayo. Manang, saan ka kadi maladingitan, tawanan ti ama tayo? Adda ka di matlaang may tulong ti sangit tayo. Saan mo ko mga imponan iti barukong mo ti sakit tinakam mo, balasang ko. Timbang ka ng ti pusok, ante. Gapo ka dagiti parikot adumdumtang iti biyag ko. Saan laang asika ti makarik na iti saam? Isangit mo ti ladingit mo. Nabayaga kun nga agsang sangit, ante. Di yun lang makit-kita. Tadyak kayat nga ipakita. Ipakaamuyo ka di kanina nang yu ti ipapatay ti amayo. Di nang tupay kayat nga umay asikasuan. Ita, tanatayan ni tatang. Patyam nga umay. Saanan, ante? Ingkabit rumidap iti kwartok, Sir Carl. Ngam ano sama? Ta saan adikotyon akas iti nairuamam apagiddaan? Sikati agi na Rita. Kuti ka akuti, amang pakan kan agi sagana ka dagiti masapsapol iti lamay. Narwama kon iti rigat kan trabaho, sir. Awan ti mga ramid ka dagitoy, no saan asyak. Bilibak iti kinatipker mo, kaskabsat kan anak, Rita. Rumbang lang. Saan ka di? Kasano dagiti babasit akakabsat ko no paabakak. Isu adakal ti panagraam ko kan ka. Manmano, ti kasta kabsat. Saan ang mabalin nga agsakitak? Uno adadakas ang mapasamak panyak. Kaasi dagiti kakabsat ko. Pangasim. Ingkabasit agina na. Tasyak ti makamo ditoy. Imbagpay kan ka. Tamo nak akasyan. Nagpatpatnag ka dito'y lamayan, sir? Ayan ni Rita. Shhh! Ang mga numaring ni Rita, karidridap na. Idi pa'y kalman ako ti. Awan pa inanana. Pinilit ko ang mapan maturog. Ah, kasta ka di. Imbag ta pinalubusan nak ni boss nga aglangan. Imbagak nga umayak dito'y balay da Rita. Danda ni siguro itan, tinawagak nga umay mangyag iti kanan dagiti nakilamay. Tapnosan nga isupay nga ramidan ni Rita. Ah, nagpa-cater kayo, sir. Wen, inawagak ti amamok nga da catering na. Kat, kumastamot ni Rita, sir? Nagsangsangit. Limagan siguro ti barukong na, isuan nakaturog. Piman matigayam ko. Kaano nga tamat nga gragsak day ta agayam ko. Babasit pa'y dagiti addi na nga as-asikasun na. Itulod tayo ni tatang mo iti pakaitabunan na. Wan, ante. Agyamanak. Tada kayo latta dito'y balay. Asino ka din ni Carl? Adun ti na itulong na kan ka. Nalabit nga isutiim pa ay ti Diyos amang tulong kanyak, ante. Taga-ano ka din ni Carl? Saan ko pa yan nadamag, ante? Customer ko ije restaurant. May sakano ang negosyante. Dakkel ti na itulong kan kaday ta customer mo. Manmano ti kasta atao itan. Wan nga rod, ante. Talaga adakkel ti utang ko ana imbag anakam kan kuana. Makatutudon gayam. Intayon. Bayam nga agyan ni tatang mo dito'y sementeryo. Wan gayam. Maudin apan nakakita mi ka ni tatang. San min ang makita iti kaano man? Talaga akasta. Nadanon ti panangala ti Diyos kan kuana. Di man laim may kinita ni nanang. Ang mga no di na pa'y nadamag. Kunamot asaan ang masapol ang maamuan na. In message ni John iti Facebook. Imay ko man no interesado. Impamay sana ti lalaki anang isukatan na kada kayo. No day ti kayat na. Bayam dita. Kumusta kan? Maingal Rita.
Maingal. Kasano ko man nagbalinak ka maingal? Maingal ti awag da kadagiti hero. Ket si ti hero ti pamilyam. Si Kamat. Sanak amay kari ahiro. Italang nga umisam ka, ha? Nagpintas ka, no kasta nga umisam ka. Kas kalabituan iti tangatang. Nalabas matdaitan, Sir Carl. Napimpintas ka manen. No Carla ang tiawag mo kanyak. Awan ko mati, sir. Kababain mat no di ka awagan iti sir. Apay ko makababain. No awagan nak iti, sir. Awagan ka mat iti, ma'am. Panghasim ta di awagan iti ma'am. Saan abagay? No kasta, ikatam nga ron ti awag mo kanyak, asar. Sir Carl, anya ka di dayta nakakarton? Di na ko maawagan iti, sir. May mayat ti Carl. May mayat adenggen. Talagamot Ulitak ti saludsod ko. Anya ka di dayta nakakarton? Itad ko kan ni Rita. Kasi matamang isaksakad ka dagiti kakabsat na. Ay, maragsakan lakid din ni Rita. Napanan na ka di. Apay nga awan ita. Kunana mo't amapan gumatang iti gatas ti ading na. Apag iso, at dagatas dito'y karton. Mabayag basit amay boss. Tanawad-wad ti inalak. Umay kayo, ading ko. Ado ti tinapay dito'y karton. Ay, Manang, nagsweldo ka kadi? Nagadumat ti kinatang mo. Sanak pa yan nagsweldo, ading ko. Intad ni Carl. Diyan ngay nang tulong ka na tayo, idilamay. Ay, nagsingpat manday, jay Manang. Managtulong. Wan nga rod ading ko. Kasla anghel nga intad ti apo amang tulong kada tayo. Iso nga agsingsingpat kami, no umay ditoy, na nakababain. Rumbang laang. Tapno maay-ayom at no umay ditoy. Wen Manang, masapula pakitaan itinasayaat. Wen ading ko. No nasing pati may sa tao, saan mat abaybay anti apo. Agdatdaton ka din ni Carl ken ka, Manang. Naggasat ka man no kasta. Saan mat ading ko? Ngam, nasingpat saan ka di? Wen nga rod, Manang. No agaharam ken ka, sung bata madagos. Asino ako mamat nga arman na? Di adal ni Carl. Siyak katawan adal ko. Ngam tinapod no nga gayat, saan nakitaan ti adal, wano kinabak nang? Saan ka di, Manang? Wen mat kit di? Ngam, maragsa ka nak. Tas idadaan amang tulong kada tayo. Manmano tikas jay a tao. Ibilang ko amay sa apilantropo ni Sir Carl. Si dadaan na tumulong. Wen ading ko. Anghel iti biyag ko ni Carl. Iso timang parparagsak, iti maladladingitan a puso. Uy, sabalin sa dayta na, Manang. Umayak man, nasingpat abituan. No may sak abituan akas iti kunam, may sakamat abulan iti tangatang. Agmay may sa, ngam masilawan na tinasipngat alubong. Nalaing kamot gayam ngagdaniw, Rita. Sikatin ang irugi ang nagdaniw, Carl. Intuloy ko lang matidaniw mo. Mayat sa nga rod, no kanayon tangag kuyog. Tapno kanayon tangag daniw adwa. Mabalin ayamat ka na yung tanghag kuyog. Addagan ka. Nung sungbatam tiyayat ko. Ha? Pudno ka dit ibagbagam, Carl? Kayat mo ka dit ikas kanyak amarigrigat nga awan adal na? Di adal man kan saan. Marigrigat man wanugak nang. Agpapada tayo iti imatan ti Diyos. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung itaalawas ang napauluan.
responsibilidad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribukan unay ni Rita, iti ipupusay ti amada. Kasla nagtupak ti langit kan kuana. Uray kasano ti saam amarikrik nana. Pinatibker na ti riknana. Di na ipalubos ng agsakit. Gapo kadagiti kakabsat na. Maasi unay ni Carl. Amay sa customer iti restaurant pagtrab-trabahuan ni Rita. Tinulungan na nga ron ni Rita. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagdaton ni Carl ken ni Rita. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluhan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Pudno ka di ti ibagbagam, Carl. Kayat mo ti kas kanyak amarigrigat nga awanan adal. Di adal man kan saan. Marigrigat man unubak nang. Agpapada tayo, iti imatang ti Diyos anang parswa kada tayo. Naimpuswan ka di dayta nga ibagbagam. Wano panangalilaw. Amangan mat no agladingit akto, no makirelasyonak ken ka. Sa anak nagkarkari, ngam bayam ati panawan ti mangibaga. Mabalin mo ti agbabawi, no agladingit ka ako nam. Ikanak pa iti panawan, amang panunod. Adaamin kan ka panawan kan gundaway. Sa anak mat nga agap apura. Naranyag mat itatirupang Rita. Ada ka di rumpang ama-amuan? Maamuan, anya ka din ti sasawam. Agdamdamag aklaeng. Kayat ka ama-amuan, no apay ang naranyag tirupang ita. Si Kaman, tainulit mo pa iti saludsud mo. Awalat di mo madmadlaw. Mapabasan na ka di, no kas dati pa nagkitakan ka. Ngamin, saan kan analiday? Tangiwat mo, kababain. Naragsakak para kan ka, gayam. Nawaknitan ka di matlaang ti ulap anang kulaap iti aglawlaw mo? Una yan, tanawaknitan nga ulap. Agpaiso ti ibagbagak. Dakkal ti nagbalbaliwam. Saan kan analiday? Madamag ko man, Barok. Ada ka di panggap mo ang mga ram kanirita ka anakak? Kaanakan nyo ka din ni Rita, nana? Wen Barok, agkabsat kami iti inana. Kidawag, ano bilang armam ti kaanakak? Saan mo kumaluklukwan? Una na. Ay, kaanakan nyo gayam. Isumot lagayam akanayon kayo ang makita, idilamay ti amana. Manamnama ka di, saan mo alukwan ni Rita? Ikarik nana. Maasyak unay kan kwa na. Ket, dawatak ti pamalubos yo. Ano lakat sungbatan nak ni Rita? Ikalay sa kadagos. Ha? Ang kasanon dagiti kakabsat na? Saan aparikot ti kakabsat na, nana? Amin ang napatagkan kwa na. Napatagdamot kanya. Imbagta na kaumay ka dito istor, June. Adaman damagag. Apay ka di, auntie. Napatagsakit di ti bagayo. Kasanon no makiasawan ni Manang yo. Nungay ipanaw di lalaki ni Manang yo. Ha? Ipanaw na nga ta ni Manang? Mayat nga tamat ni Manang? Saan ka di ano makiasawa ti babae kat alaanan ti asawa na? Agnaaddan iti ayan ti lalaki. Kasanungay lagi ti addimi, auntie. Saan ko nga ipari ti pagragsakan ni Manang yo? Ngamda kayo ti pampanunutek. Kasano kayo nga agpahison?
Kasaritak man nga rod ni Manang, ante. Damagak no makiasawan. Saya atam laang ti makisaukan kwa na barok. Ang mga no ibagaan na alapdan tayo ti pagragsakan na. Karbangan namot ti agragsak. Oh, apay analiday ka dita suli. Manang, makiasawa ka din. Makiasawa? Asino ko mati mga asawa kanya? Saan ka di pa yan nagdaton ni Manong Carl ken ka? Saan mo ka di ang kayat di Carl? Nukas pangarigan song bata? Saan kung iparit ti pagragsakam, Manang? Madanagan lang. Di ka maawatan. Apay kumamadanagan ka. Saan mat siguro ang naranggas ni Carl? Mabalin na naragsakan to ti sidong na. Kasano nagitiad dita? Ha? Kasano dang agpaiso no panawak ida? Awan nagdumaan mi kaninana. Anapat patag tiragsak na. Ngam ti responsibilidad na. Apay adi kag tagari, Manang. Panawan na kami kadimot. Akasi ti panang panaw ni nanang kada tayo. Saan ading ko? Saan kayo apanawan? Apay nga tangagpad at tangad da sakit na itikid ni. Jak masumbatan dahi ta sa lunsod mo. Di sakit, kat tumaudlat tayo ti may sa tao. Oh, saan ta kumamot ang madayalisis Imbaga ti anak ko, ano ka no madayalisis ta? Isuda ti makamu kanyak. Ngam, nagti anak mo mat ti makamu ti dialysis mo. Anya, dagiti anak ko ti makamu kanya. Jak matan makatrabaho. Dagiti anak ko ti mangmang ti allowance ta. Kapilitan na isuda ti pagsanggirak. Kayat nga ta dagiti anak ko ti mga sikaso kanya. Inada ka mat. Responsibilidad na ta. Saan ka di? Kasanuak nga tamot itan. No alaan dagiti anak na ni Jo. Kapilitan asumurot ijay balayda. Oh, mapanak mo't nga ta ijay balay dagiti anak ko. Itala malagip ko ida. Takasapulak titulong da. Ngam ide kasapulan da. Impaidam ko ti responsibilidad ko kadakwata. Kasanuak pa ita. Kasanu nga tamot dagiti anak ko. Di nakalipay sungbatan, Rita. Nabayaga ko nga agtatdaton kan ka. Saan ko nga ilibak nga damot panagayat ko kan ka? Ngam... Amok nga damot panagayat mo. Tamakita ka dagiti matam. Anya ka di timang laplapad, iti panang sumbat mo kanya. Maawatam ko mati ka sa saad ko. No ipanaw nakto dito ibalay. Kasanon dagiti kakabsat ko. Amo matasyak ti panakainakan amada. Raumak ti kinaresponsablem. Di kagdanag. Saan ka nga ipanaw? Tinapatagkan ka. Napatagmat kanyak. Agpaiso ka diti imbagam, Carl. Saan ka di akanayonak ditoy? Takayat kumot akalangan dagiti kakabsat mo? Sika talaga ti inted ti Diyos amang tulong kanyak. Ay ayatan ka unay, Carl. Ay ayatan ka matunay, Rita. Kayat kayo akasarita adwa. At de restaurant ko iti sa bali akalye. Kat da kayo kumati alag akadwa dagiti servidora ijay. Kayat mo asawan. Agpakada kami dito sir. Numabalin. Ado nga ti customer ijay, taas dagiti pagadalan kan ospital. Nangato ti sweldo nga itad ko. Ay, kayat ko no nangato ti sweldo. Itamot lang, Rita, agpakadatan. Sika talaga, Diana. Misa man ang tay tao na atap, iisa man na.
Manihipod ita. Saanan anaatap ti isumak ako nam. Mangipakita dayta ang naragsakan gayam. Maragsakan nak para kan ka. Naranyagan taropam. Ala, inta nga ro din agpakada. At dabalay ko iti asidik ti restaurant. Ijay kayo nga agyan. Asidik pa iti pagadalan para kadaliling kan Jun. Agpaiso ka di, Carl. Alaan ta, dagiti kakabsat ko, ijabalay mo. Amok nga isuda ti may sa aragsak mo. Saan ko nga ikatanday ta? Nulikat ngayon nakpay. Agyaman akunay kan ka, Carl. At ada nga ayatan ka, iti kasta kababalin mo. I love you so much. Rita, saan nga min amabalin abaybayan dagiti ubing? Dumtang ti panawen nga agkapsot ta. Isuda mo timang tulong ka data. Nuditan makabaal. Into na da tayo ijabalay ni Carl ijay ili. Masapol nga singsingpat kayo, ha? Wen manang. Ay, makiasawa ka ka din? Saan pa'y ading ko? Mapantayo ijay. Tapno asidag tayo iti pagtrabahwak. Kan asidag kayo mat iti pagadalan. Agadalak matlaang, manang? Wen, kuna ni Carl, amabalin ka no nga itugot ida ija restaurant. Tada mabalinda pagyanan ijay. Kit-kita agto ida. Nagsingpat kayo ka ni Manong Carl, manang. Kunak no agnanayon ak ngagrigrigat. Impagta pinatgan ti apo ti kararag ko. Alaim na ko nagita anak ko di Manila. Ijay na kapaagasan. Panawan nak ka di dito'y balay, mahal. Inkamot itayan nagita anak mo Ta ila ko na kano dahi ti balay. Awaran ti agyan. Ngam awan mo ti papanak. Jak mo't mabalin ti agyan dito'y. Naita ti imbaga nagita anak ko. Ipaagas na kano di Manila. Kasano ak nga'y mahal. Kapilitan nga agkamang kakadagiti anak mo. Dadakkel na matan. Embag no kayat dakpay nga ta. Pinanawak ida, idi babasit na pay. Di agpakaasi kakadakwada. Mano atawan yan nga agasawa. Ngam awan pa'y mat anak yo manang. Saan kami pa'y matanataangan? Madanon to siguro dayta. Adamot dagiti addita, akaslan nakmin. Kasano ngamin kat kanayon mo't ang negosyo, into na rin yung kanimanong. Nagraduar mo tan iti elementarya ti Buridak tayo. Mabalinan amadan iti adi na. Ape ko mga adi na. Kanakan ko na ma. Alangan mo't nga awagan da ni baby iti auntie. Iso matipod no. Kaanakan naman, di auntie, tiyawag dakin ko na. Marigatan ak. Tawan pagdialysis ko. Agmay saak dito basit akalapaw iti inaladan ni Jo. Ikar-ikatak ti mapan ijaylo karmi. Awan mat ngaminan ni Jo. Tainalan nagiti anak na. Didak mat insurot. Tilaang mat amada tinalada. Kumusta mat ngatan dagiti anak ko? Dalpasa ko na naglaba. Ilukat ko to istor. Naisupay no adda umay gumatang. Oh. Ay. Nay. Adda bakat anakaidda iti papag iti ruwar apag tugtugawan dagiti agat-gatang. Sino nga taday ta? Makiinumak man, manang. Ha? Monica? Si kakadiday ta? Uwan, manang.
Apay akas na tilangam. Bakbaketan kan, kan naglitam ti bagim. Gapo siguro ta kanayo nak amadayalisis. Nabayagan ngagsaksakita. Adda sakit mo. Uwan manang. Iso ang nalagip mo tinagsubli dito'y lugar tayo, tamasakit kan. Ayan nan ngay, jay nang isukatam iti pamilyam. Saan kayo ngagluto dito'y balay? Intayo pa'y makimi sa amin. Kalpasan na. Intay mga ni Jerwar. Sige nga, Rod. Tainak ibaga kada ading ko. Manong, ibagak nga agsagana da. Tain tayo makimisa. Intayo makimisa, akas panagyaman. Win Manong, agyaman kami unay kanihapo Diyos. Tada anghel nga imbaon na kada kami. Kat si kadayta. Agyaman tayo kan ni Apo. Taagdadagsan ni Manang yo. Addan to baby tayo. Dakkel nga minan ni baby aburidak yo. At danton anak ni Manang. Uray siyak ton ati para aw-awir. Ha? Apay, di ka kadin agadal? Tako na masikati agaw-awir? Ay, win kayam. Agaw-awirak naawan klasik. Manong. Ayan dyan nagan iti Jo. Inalad agiti anak na ijay Manila. Agdialysis mo't. No kasta, agpada kayo nga agday-dialysis. Awan dagiti anak mo di tabalayo. Inalaida ti asawa ni Rita. Kasta kati. Apay adi ka man laimay idinatay ti asawam. Kakaasi ni Rita. Maikulkulang adi na amo ti aramidan na. Nang runa idi masakit ni tatang na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para itradyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No kasta, agpada kayo nga agday-dialysis. Awan dagiti anak mo di tabalayo. Inalaida ti asawa ni Rita. Kasta kati. Apay adi ka man laimay idinatay di asawam. Kakaasi ni Rita. Maikulkulang adi na amo ti aramidan na. Nang runa idi masakit ni tatang na. Alangan asyak ti mga sikaso. Kat adamot nga rod sa baling asawak. Pudno gayam ti imbagaday di Miguel. Agarang ganjang kakano. Tapi nanawam ultimo dagiti babasit pay nga anak yo. Kasano? Katrigat mo tinaganap ko kan Kat? Di ka naasi ka dagiti anak mo. Sigurado adida kan mabigbig dagiti dua nga inaudi. Tadida ka nakitkitan, manipod pinanawam ida. Saan ka din ngagyan ni Manang Diana di restaurant, Manang? Gapo ka din ta nakiasawa? Kat umikatan? Depende no palubusan ti asawa na nga umay payagtrabaho. Ay, nasingpat mat nga tati asawa na, akas ka ni Manong Carl? Saan tayo nga amo ading ko? Adda kaya malagip ko, Manang. Adda ka di pa ni Nanang tayo? Itaman pa yan nadamag mo dayta. Adda nga min nakitak aladawan iti alikaman ni Manang Lili. Kunana, aladawan tayo kano.
idipin mo say ni tatang. Jakon malagip pa'y tirupa ni tatang. Ubing ka pa'y ngamin idi, ading ko. Kuna ni Manang Lili. Nga awan ni Nanang. Tapinanawan na tayo. Apay apinanawan na tayo, Manang. Saan ko nga mo? Saan mo alagi pantiin na tayo? Kuna ni Manang Lili. Akakaasi ka kano iti. Agsangsangit ka kano pa'y iti. Kunak no saan ko amadaaran dagi dya erigrigat ko. Imbag tasimbang bay ni Carl kada tayo. Isuti nang iyaon kada tayo itirigat. Apay akas lamarigatan ka nga umangas. Gapo siguro ta sa anak ana dialysis idi kalman. Idi ko makalman ti schedule ti pan nakadialysis ko. Kasano nga roditan? Awagak ni Rita, tapno maamuan na ti kasasaad mo. Huwan man manang. Kayat ko ti dumawat iti pamakawan kadag iti anak ko. Mapakawanda ka nga ta? Sinurot na kaidi ni Rita. Nagpakpakaasikan ka nga agsubli kakadakwada. Ngam pinapanaw mo kano. Hidag may saak iti kalapaw ang agyanak. Nakaamiris akon. Pinanawak ti responsibilidad ko iti pamilya. Day tati dakkel akam malim. Kat itata nakapsot kan. Samon to la malagip ti pinanawam a pamilya. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Anya ka diti may paay ko kada kayo. Adda dito'y balay ni nanang niyo. Agkakapsot. Anya? Adda dita ni nanang? Anya ti imay na inaramid dita. Agawid ko maidya balay yo. Ngam di magaspay dito'y balay. Kadwa na ka diti nang isukatan na kada kami, auntie. Ay, saan, Rita? Inala ka nun dagiti anak na. Taagpada da nga agpadpadialysis. Apay ang nagkamang dita. Umay ka di agpaasikaso kada kami, auntie. Di mo ka di ipan iti ospital, Rita. Urayik pa'y ni Carl. Masapul nga iyuman ko pa'y kenkwana. Sakbay ang mga ramidak iti addang. Sino ka diti kinasaritam? Ta nagsanay ka pa'y manang. Adda ka nun ni nanang ijabalay daan ti Melissa. Anyat ginagara na ijay. Masakit ka no. Nakapsot. Ito ta nakapsutan sa umay agpakita. Di pa'y nagpakita, di natay day di tatang. Jak amo. No anya klase ti panunot ti adda iti inatayo. Anya nga rin tiaramidan ta, manang. Urayan tayo pa'y ni Carl. Iyuman tayo kenkwana. Apay nga itapay ang masakit sa agpakita. Awan to pa'y mariknak nga iliw kenkwana. Imbagakon ka ni Rita ti kasasaad mo. Ngam iyo man nakanupay iti asawa na. Masiguradok adidak kailiw dagiti anak ko. Tanya ko matinab na maem. Idi ka sa pulan da ka. Di mo pulos ida tinalyaw. Apay nga ta. Nga adda iti udi ti babawi. Agbababawi ka iti inaramid mo. Idi mariknak tiliday idag may saak. Nakaamirisak. Sakbay ko mga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Mapakawandak ko madag iti anak ko. Katsapay ko ma, tamagunod mo ti pamakawanda. Nasingpat dagiti anak ko. Barang mapakawandak. Ado atawan ti naglabas. Di tay amo, no anya ti marikrik nada idakan ka. Tanabayag asaan da ka anakit kita. Imbag ta simbang patkan, Carl. Oh, apay. Mailiw ka diti na simpat nga sawag? Adda parikot ko, Carl. Parikot. Anya ka diti parikot mo? Iniyawag ni Auntie Melissa nga adda ni nanang ijabalay da.
Apay ang nagbalin aparikot mo, ti kaadda ni nanang mo, ije balay daan ti Melissa. Masakit ka no, Carl. Nakapsot ka no. Saan ang na-dialysis? Iti naka-schedule apan naka-dialysis na kuma. Ala, pagrubuhatam dagiti kakabsat mo, tain tayo kitaan. Kasladyak kaya't ang makita, Carl. May palagip kanyak dagiti saam nga impaay na kada kami. Kadagiti kakabsat ko. Rita, tao tayo laeng. Uray kasano kadakkel ti basol tayo. Nulakat agpakawan kan agbaliw tayo. Di na tayo laksiden ti Diyos kas anak na. Manang Lily, matandaanam ka di pa'y tirupa ni nanang tayo? Medyo. Apay ang nadamag mo dayta, ading. Nang ko nagsaritaan da manang kan manong. Nga da kano ni nanang tayo ije balay daan ti Melissa. Pinasyar na ka di ti kabsat na ni Auntie Melissa? Kasla ko na ni manang agsaksakit. Agsaksakit. Doktor ka din ni Auntie? Taapay nga ijay pa'y tinapanan na? Kaya't na siguro ti agpatulong ka ni auntie. Kaya't mo ka di makita ni nanang? Tsaka mo. Adayumat ijay balay da Auntie. Adda tayumat dito yung ili. Mapan nga takitaan da manang? Pagsaganaam dagiti kakabsat mo, tama pan tayo ije balay daan ti Melissa. Wan, Carl. Manon ataon adi kami nagkikita. Saan siguro ang mabigbig dagiti dua kakabsat mo? Tababasit da pa'y idi pimanaw ti inayo. Lakit di Dadakkeldan. No saan siguro ang masakit ni nanang? Saan siguro ang napanidya balay daan ti? Kasta ti tao, malagip na ti pamilya na, no daytoy kat marigatan. Mas daawag. Ta iti kaunday ti panawan. Di pa'y nagpakita. Uno nagkumusta man lang kuma. Kinumustam kadimat, iti kasday kaunday ti panawan? Makumikumak. Para iti masapsapul dagiti kakabsat ko. Jak pulos ida na panunot gapo iti rigat ko. Maawatan ka. Ngam no kumakanayon mo idi anapan inayayo. Siguro, narunaw ti bimato a puso na. Di nakmat siguro mapabasol. Idi imbaga na apo maanawak. Tanasaya ti kasasad na ijay. Nasaktanak launay. Saan mo alagi pan dagiti madian na palabas? Dagiti mayat ti rumbang alagi pam. Agsagana kayo. Tamapan tayo ijabalay daan ti Melissa. Makita tayo tinapanawan abalay tayo. Kailiw ko ti Indian Mingo, nga anda iti arubayan. Kailiw kumot jay chiko, ading. Ay, adda nga tabungan na? Adda siguro. Aguma tayo amangan iti Indian Mango kan Chico. Malagip ko. Agsangit iti ni baby. No di ka umuli, Manong John. Iti Chico, wano Indian Mango. Ala, agrubat kay nga rin. Agur uray da manang kan manong idilugan. Ha? Agur uray dan? Intayo nga rodan. Makababain man kadakwada. Imbag lakit din, tada ni Manong Carl. Saan tayo kumaabasta makapan iti lugar tayo? No awan ti lugan ni Manong Carl. Isong imbaga ni manang nga intin nagtilangit ni manong Carl kada tayo. Anda tayo iti arubayan daan ti Melissa. Ada tao ang nakatugaw iti papag iti ruwar ti istor. Bumaba tayo nga roden. Dayjay ka di abakat tinanang tayo? Kasla isumat dayta. Sika ka din dayta, baby. Nagdakkel ka. Umay ka man tarakupon ka. Nakabutbutang mat. Naglipim da kita aglawlaw ti matana.
Hapayakas lang mabutbutang ka, baby anak ko. Umay ka dito'y sibay ko. Manang Lili, sikat yung masidag, mabuti nga. Sika ati umasidag, baby. Sika nga rod ti inayaban na. Sigan tsak kayan. Monica, saan mo idaapilitan nga umasidagkan ka? Di da nga minarwamkan ka. Nagdardaras mo't tan anapandag iti ubing ije balayo, Rita. Mapanda ka no kitaan, no adda bunga ti Indian Mingo kan Chico, auntie. Oh, pimanaw dagiti anak ko. Di pulos ka iliw. Mapabasol mo ka di ida. Di da ka pulos na dinaan. Iso akas jay ti impakita dakan ka. Anya ka di ti sakit yo, nanang. Iso ka di nga imay kayo. Tapno agpasikaso kayo kada kami. Kaya't ko ti dumawat iti pamakawan. Sakbay nga ipulang ko ti binulod ko abiyag anak ko. Diyak amo. No anya ti makuna wano mariknak itanang. Hindi ka mapabasol anak ko. Idag may saak. Nakaamirisak. Iso nga imayak dito'y. Ngamawan kayo mutan. No awan ni Carl asimang ba iti biyag ko. Diyak amo no anya tinagbambanagan mi. Manipod intarayan na kami. No di mapakawan ita. Sapay kumata dumteng to ti kanito ang apakawan na. Rita, anak ko. Dayjay ka diti inatayo. Kabutbutang matirupan Kabutang ko nga sitgan. Uray siyak nga rod. Kasla ngamin saan ani nanang. Saan ngamin akas jay ti itsura na. Idi na udya nakita. Ubing kayo pa ngamin idi. Kimutong gapu iti sakit. Apay asala agpakita, tamasakit. Nagpakita ko makadatayo Idi saan pa'y anak kabutbutang tilangana. Saan tayo nga mo? Nanya ti panggip na. Apay nga ta. Asaan ko akailiw? Uray siya. Saan ko matakailiw? Ngamin, italaang makita. Win ta baby ka pa'y laeng, idi pimanaw ni nanang. Iso adi mo ammo ti itsura na, wano rupa na. Rita, bakit? Kasapulan na pakawanam ni nanang. Kasano ang mapakawan na kati Diyos iti nagbasulam? No di ka mamakawan. Ngam, saan asinsinan ti inaramid na kada kami agkakabsat? Ngam naglabas ang dagi jahi, Rita. Tay kunakon. Saan mo alagipan tinasaam ang napalabas? Ti masakbayan, ti panunutam. Kasano ang malipatak tinasaam ang napasamak? Nalakalaan no kayat mo. Saan adagi tinapait ang naglabasam ti panunutam? No di kat ti parabor nga impaikan ka ti Diyos. Saan kamot nga grigrigat? Bakit? Lumag-an ti barokong mo, nulipatam ti amin. Sige, intaalaan ni nanang. Kat ipantay di ospital. Umay kami man, auntie. Balasang ko, agawaan nyo. Mapan kayo iti ayan ti inayo. Agkapsot mo ten. Wan, auntie. Carl, kadwanak. Ipantayo di ospital ni nanang. Sige. Intayo di ospital nang... Napakawanak ka din, anak ko. Wan, nanang. Iso nga imayak. Taipan ka ni di ospital. Saanin, anak. Mariknak kat saan akong ngagpayag. Ti pamakawan nyo lang ti tartari gagayak. Napakawan kayo nang. Intayo kit din di ospital. Naragsak akong asumina. Tanagunot ko ti pamakawan nyo. Inakon. Anak ko.
Nanang! Rita, bakit? Awanan. Nagpakadan ni Nanang. Inkinamnan ti matana. Awanan angas na. Inuray na lang ti pamakawan mo. Imbaglakit din. Tanapakawan ko pa'y sakbaya nagpakada. Diyos ti kumuyog ka, Nanang. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryetayo itaalawas, anapauluan. Responsibilidad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.